martangi yang mahita. Asini roha madihamu. Doho dame nasian debata amata. Doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Tatangi homajolo hata ni debata gabi bohal di hita. Sadarion ima natar surat. Di Matius 21 ayat 22. Ay jalo muna do saluhu nasa pinangido muna ditangyang muna anggo porsiaham. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan kamu akan menerimanya. Ido sah. Songo judul ni turputon ima ditangihon debatado tangyang. Tuhan mendengar, Tuhan menjawab doa kita sesungguhnya. Di sini Yesus mau mengajak kita mempercayai, mengimani. Ketika kita percaya dan mengimani setiap permohonan dan doa kita adalah berdasarkan yaitu rencana Tuhan, berdasarkan iman kita, maka dikatakanlah kamu akan menerimanya. Itu rasa ada sunggul-sunggul na balga di bagasan ngoluta na nidok ni Tuhan Yesus tidak mengalah kahita ng songoni tuak karatoropi. Molomiyak kamu di bagasan aunin na. Jala molomiyak kamu di bagasan ahu pangidohamu ma manang dia na di bagasan rohamu nai. Molo porsiahamu jupak kamu nih. Molo yakin, molo solngot, jala molo tahu kita, molo hobat tu sakap jala tahapor siai. Itu dah keng, jupak kamu, dah potam, say hobar tu lo memiloan ini bata. Alani duduk si Jakobus, dia nang Jakobus 4 ayat tului. Dang sudi diliut di bata, ala adong tang yang munai nasalah. Ala adong tang yang munai dang dihalomo. Kenapa? Karena doa kita itu selalu dengan hanya yaitu honan kedagingan. Sehingga Tuhan tidak memberikan semuanya itu. Alai kodohonot tama di bagasat tangyang tai, pangi dua tai, na porsea do hita di tangyang tai. Jala tapar hatupot iman na kaingani di bagasan sakap doh lomo ni rohan di mata. Atau masa kaburu dia jatuh hita. Asa molo naing gabi dapot tita alus nasiad di bata ditanyang tay tapor siya man jala kodohonot tama saya sao masakap dohot lomo ni roham asa molo sude tadok ko sakap ni di bata di natapangido dia katanyang tay dia tidak pernah kecewa alai lam tau mahita jala lam idot tama hinabalga niya sidok diholong ni rohani di patah. Ido ben di patah kita mangalaka di patah kita mangido tu sakap do tu lomo ni rohani di patah. Atau tapangido ma. Songon na nidok na tu kita molo na mangido kita. Naing maditoro tangat ta unang igijang tangat atau mangido. Halak na mangido ikut ditoro ni roha do ikut ditoro tangan na orang yang selalu memohon dan berdoa kepada Tuhan marlah kita sujud dan memohon dalam lipat tangan dengan hati do toruk ni roha napangido ma asiasi siad di bata asa dia lusi jala dele hobar tulo moniroana amin. Ale Tuhan di bata mau lihat madidik dan ibasam napa yang untuk kami amin.